nos despertamos. Según esto. Yo sí, yo ya me bañé. Sí, Ay. Ver lo que hace por una chamarra. Ay, qué chismoso. A comprar ropa, bañada, arreglada. Todo a las 9:30 en punto. No fuera, vamos a Cuerna a grabar. 9:30, no, a las 10:30. No es cierto, ya últimamente ya me levanto ya, porque una vez me regañó. Dijo de que Fer, yo tengo que llegar a grabar temprano. Ya. Vean qué bonito anda, qué bonito día. Sí, Y la verdad está súper padre, ¿no? O sea, estamos en el centro y está súper chido. Hay una plaza, hay Forever, H&M. Ah, ya con eso. Ya con eso todo es perfecto. O sea, Parque Delta es perfecta también y todo. No tiene H&M. Oasis. No tiene H&M, digo. La única perfecta es Toreo porque tiene las dos. Y ya nos vamos a las cataratas del día. Ya, una de las maravillas. Nunca habían estado dos maravillas, yo y las amo. cataratas. Sí. Súper divertidas, ¿verdad? Sí, son muy buena onda. Las amamos. Qué hermoso. Pues, Qué padre. estamos con la máster del tejido, de la comida. Sí, ¿eh? Barbie chef, Barbie tejedora. Yo no cocino ni tampoco tejo, entonces es alguien que hace todo al lado tuyo, no se siente incapaz. Oye, sí es cierto, ni Barbie, ¿eh? Les voy a tejer algo a cada uno de nuestro grupo de Canadá. Vamos a las cataratas de Niágara. Llegando va a tener un cubre camioneta. Le voy a hacer un bikini para que se bañe en las cataratas, pero no se le va a secar nunca porque es de lana. ¿Qué haces, Gabriel? Venimos por unas rebanadas de pizza porque no sabía, pero el camino a las cataratas de Niágara es De 10 horas. 10,000 horas, o sea, llevamos 2 horas y media. Hubiéramos llegado a Jalapa, casi. Casi. Y falta otra hora. Hicimos una pequeña parada por las pizzas porque ni desayunamos por estar viendo el partido. No, Pero bueno, qué también nos habían calor. dicho que íbamos A desayunar. y- Al final no. Y las cosas se confundieron. Miren qué guapo, qué look tan sexy. Amor, por favor, modela. Date la vuelta. No, o sea, amor, eso. Hacia acá, una pasarela. La calle es tu pasarela. Esos tenis sensuales. Podemos ver esa playera muy sexy que tiene hoyitos aquí. ¡Wow! ¡Qué hombre! ¡Qué nalga! ¡Llegamos a las cataratas! Después de 10 años. Ya han pasado 84 años, ya tengo arrugas, pelo blanco, la piel de viejita. Bueno, pues a ver qué tal. Katy y los puchis. Y vamos a ver qué tal. Se los volteo para que vean. Ya estamos llegando, qué emoción. Bien, amigos, ahí ya se ve. Uy, ya empezó a chispear. No sé si son las cataratas. La brisa del agua. Aparte, vean toda la gente que quiere entrar. Creo que venimos en un mal momento, pero bueno, sábado, entonces está llenísimo. No manches. Wow. ¿Qué tal? Hola, ¿cómo estás, Gabriel? Qué padre. Yo me quiero aventar de eso, se ve padrísimo, pero no creo que nos dé tiempo. Miren, hay un bote y te vas. Increíble, o sea. ¡Wow! Amigos, neta, si tienen la oportunidad de venir, es una maravilla. Neta, están impresionantes. Yo creo que aventarte de ahí también es una de las cosas que se debe de hacer. Está cañón, está impresionante. Qué padre estar aquí. Ya casi vamos a entrar, estoy súper emocionada porque nos vamos a subir a un barco. Estamos bajando. Mil gente por todos lados. Vamos a entrar a unos elevadores. Qué miedo, no sé. ¿A dónde vamos? Sales y aquí todavía sigues esperando otro ratito. ¿Podemos pasar? Ah, puede ser. Dios mío, santo. Ah, no. No entiendo si esta fila es de los que ya están regresando. No sé, pero la neta creo que venimos en un muy mal día. O sea, vean. Manchen, aquí empieza lo increíble. ¡Wow! ¡Qué cool! Me muero por estar adentro del bote, se los juro. ¡Qué padre! Y otra fila más. Bueno, ahí te toman una foto que después te venden. No creo que la hagamos. Mentí, nos vamos a tomar la foto. Los juro que no dejo de sorprenderme de lo bonito que está Canadá. O sea, está hermoso. ¡Ah, qué emoción! Ya traigo puesto outfit para ver a las cataratas del Niágara, pero ¿creen? Esto se va a descontrolar. Esto ya se descontroló. Ya nos agarró la lluvia. El mejor momento después de 10 horas de bajar tocó. Oye, pero si es contra agua tu cel. ¿Sí? ¿Sí? Entonces. Contra agua, según yo. Ya lo veremos. Ya les avisaré qué pasó después de esta triste historia. Nos estamos refugiando, vamos a ir en el bote. Vamos a darle un trago al agua. Podemos irnos abajo, arriba. Vamos a irnos arriba. No sé cuándo vuelva, así que a darle. Acá hay menos gente. ¡Vámonos!
Esto sirve para nada, ¿saben? Escuchando a varios extranjeros que están diciendo ya valió madre, ya valió madre. Hay gente que prefiere subir, hay gente que prefiere bajar. Prefiero su corazón. Ahí parece estar las cataratas. Muy padre. La más mojada del mundo. ¡Se vino más la lluvia! ¡La madre de Dios! Ya me puse gorrito, ya. ¡Sí! ¡Ah, granizo! ¡Empezó a caer granizo! Nosotros resistiremos. No se ve nada ya. Ganando como siempre. Amigos, pues la neta yo me tuve que bajar. Ya me mojé todos los pies. Empapada, literal. Vean esto, se vino el granizo. O sea, esto ya está súper descontrolado. Toda la gente está mojadísima. Estamos empapados. Increíble. La gaviota hay ahí. Los puntos blancos son gaviotas. Increíble. Mis tenis salieron. Vamos a ver la otra donde cae el agua. Espero que pueda verla. Vean, ya me valió. Me estoy mojando. Vean. No, creo que esto puse mi cámara. Increíble. ¡Wow! Se ve padrísimo. Increíble. Yo creo que ya valió mi celular. En verdad se ve padrísimo. O sea, imagínense si alguien se cayera aquí. Ahora nos mojamos más. Pero todo sea por estas tomas, amigos, para que ustedes las aprecien más de cerca. Wow. Miren, aquí están los puchis amándose. ¡Ay, aquí está! Yo aquí. Ya sé, ya no sé quién es quién. Dios mío, ¿dónde está mi hombre? Está arriba. Y yo de que los agarré en pleno amor. Qué padre, ¿no? ¡Gabriel, baja! Está más padre, aunque no he visto cómo está acá arriba. Adiós, cataratas. Gracias por mojarnos. Está cañón, nos tocó la experiencia. Yo creo que mi cámara de acá atrás ya no va a servir, celular tampoco, pero creo que será un gran video, una gran experiencia y la pasamos padre. ¡Los queremos! Espero que disfruten. Denle like al video, por favor. Suscríbanse al canal, ya vamos para los 500. Recuerden el viaje. Sí, recuerden el viaje y además denle like para que lo vea más gente y podamos comprar una cámara con lo que nos deje este video. Esto ya se descontroló, amigos. Los quiero. Está increíblemente. ¡Ay! La lluvia después de que acabamos el recorrido, gracias. No, el recorrido terminó y dejó de llover tanto. ¿Por qué? Conductor de La Voz de Perú. O sea, después de que nos tocó la tormenta, ahí están las cataratas. La neta, estamos caminando por un lugar súper padre. Ay, no, miren los fluris. Ven qué padre. Allá, de ese lado ya es Estados Unidos. Wow. Creo que en ese puente cruza, llega súper rápido. Caminamos un rato. Un ratote. Aquí miren, ya no están las cataratas. La policía de Canadá. Aquí es justo donde cae y está muy lindo, ¿eh? Vamos a ir, creo que ahorita a un viñedo. Fern y yo tomamos vino, pero seguramente vamos, bueno, ya al menos yo voy a probar, ¿tú no? Sí, obvio. O sea, nada, para ver qué onda. Cae todo. ¿A que me aviento? Se ve padrísimo, ¿cómo ves? Sí, la neta sí, la neta sí, la neta Allá sí. está mi casa. Está por allá vive, por si no sabían. También no hubiera conocido Canadá si no fuera por... Ay, sí. Cheers. Baby. Wow. Miren, venimos a un viñedo hermoso. Está aquí en pantuflas. Claramente no puedo caminar, me cuesta mucho trabajo. Vamos a acercarnos a ver qué hay. Wow. Yo ya le entré al taquito. Nos dieron opciones. Ah, no, están buenísimos, pero así cañón. ¿Sí? Miren, todos aquí. Mira. ¡Ay! A darle, papi. Está cañón. Qué rico. Vean lo que nos trajeron. Dios. Se ve buenazo, ¿eh? Buenaza. Carne. Esto es chícharo, camote, langosta. Bien tristes. Gabriel, como siempre, luchando en una batalla interminable. Vean qué bonito lugar. O sea, en verdad, tenemos una vista hermosa. Gracias. El chef que nos hizo esto, riquísimo. ¿Qué tal? Riquísimo. Riquísimo. Esto es lo más delicioso que nos ha pasado. Tras. No me hagan nada. ¿Por qué ese se quita? Ay, no grabé. O sea, no sabía que ibas a hacer eso. Van a dar un vinito helado.
Paola quiere más, le encanta. Sabe a jarabe de medicina de miel. Pues aquí por primera vez probando el pastel, porque nunca habíamos comido pastel Pau y yo. No, ni yo, no lo conocía, pero gracias a Fichis y gracias a Gabriel, gracias a ellos por primera vez. Gabriel sonríe. Como tú y yo somos tan parecidos, como nubes moradas en el cielo aparecidos.